kōjatdikdik ippān. Ewōr juon kōjatdikdik ippān ke ej lale kōj, kōj jān generation eo jinoin me ear wōtlọk, tok ñan generation in ad ej loe. Ej lo ke e wōt emaroñ kotak e jān laḷ. Amen. E wōt emaroñ redeem. E wōt emaroñ kadiwōj kōj. E wōt emaroñ bōktok mour ñan kōj. E wōt emaroñ bōktok jeraaṃṃan. E wōt emaroñ bōktok kaenmour. Ebar ejjeḷọk āinwōt e. Bwe jen jab bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jete rej bar kōṇaan ṃare? Ij ba jete rej bar kōṇaan ṃare? Oh, hallelujah. Bar juon alen music, bar letok juon an. Jen bar eok, jen bar an. tōllọk im bwe kwōn bōk nōbar, ej tōllọk im bwe crowd in ijin ilo Springdale in, kōmin koba ippān doon, ilo ejjeḷọk mijak, ilo ejjeḷọk āliklik, ilo ejjeḷọk kōmeḷeḷeik, ak kōmin jutak ilo tepet ilo juon ri tariṇae, kōmin jab mijak, kōnke ewi Hallelujah, hallelujah. We magnify your name. We magnify your name. Hallelujah, hallelujah. We glorify your name. We glorify the name of the Son. Hallelujah, hallelujah. Son of the Holy Ghost, Son of the God, Almighty God. Hallelujah, hallelujah. Oh God, your name, and we will glorify, and we will glorify, we will Hallelujah, hallelujah. Kajjojo iaad ewōr an anjọ, ak ewōr bar jet wāween ko rekōṇaan ba. Jekōṇaan ba Irooj en lukkuun eradicate aolep kain ilo jọteen rainin. Iar ba kōjeañ, kōn wōt ke kōjeañ jipañ ippān, ri jerbal ippān doon. Koṃṃool bwe kōn wōt ke kōjeañ kalōk jikin jar in ad. Jikin ad ej itok worship, jikin ad ej itok kabuñ. Hallelujah. Juon iaan wāween kein jej kwaḷọk ad kautiej Anij, jej itok kwaḷọk eddo ko ad. Anij kajjitōk kōn ri ro Twyla, ej itok jar. Ej jar kōn aolepen eddo kein an armej rein ilo ijin. Hallelujah. Jekdọọn ṃokta pein ej ippān. Ak ṃokta pein ej kwaḷọk juon kōtḷọk ñan Anij. Ij jeḷā ej itok ilo būruon. Before we say it, he already knows. Jeḷā kadede aikuj eo aṃ, jeḷā kadede ta eo you're going through. He knows everything about you. Jen kotak pein. Jema ilañ ilo etan Jesus. We come boldly to your throne. We thank you. We honor you. We worship you today. Kōm Kabbokbok